Dwi'n disgwyl ymlaen i arwain y gwasanaeth dydd Sul yma. Dyw e ddim yn sul cyfres y Beibl, felly mae free pass gyda fi wneud be fi eisiau. Ond yn hytrach na mynd am rhywbeth hawdd, dwi wedi penderfynu mynd â ni i lyfr Job. Mae yna lot o ddioddefaint, mae yna lot o gwestiynau mawr yn poeni pobl, ac wythnos yma dwi wedi bod yn meddwl llawer ynglyn â trychineb Aberfan, gan bod ni'n cofio 55 mlynedd ers y drychineb ofnadwy yna. Ac felly mae Duw wedi mynd â fi i lyfr Job, llyfr onest, llyfr le ni'n gallu reslo gyda Duw, a llyfr sydd yn rhoi tawelwch i ni wrando a meddwl, ond llyfr yn y diwedd sy'n pwyntio ni mlaen i'r atgyfodiad yn Iesu. Felly ymunwch efo ni yn y capel neu ar-lein, a byddwn ni hefyd yn dathlu swper yr arglwydd. I chi sy'n dod i'r capel, bydd bara gwyn yna i chi. I chi sy'n gwylio adre, llwch chi ystyn y bara a'r gwyn eich hun. Felly dwi'n disgwyl ymlaen i addoli, i weddio a dathlu gyda chi dydd Sul yma.